Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman. Nah, ini adalah suara dari burung ya yang sedang menyanyi. Suara burung-burung di pagi hari seperti ini ya guys, merdu sekali. Nah, coba kita explore mendekati suara burung ya. Nah, selain suara burung ini masih ada suara jangkrik-jangkrik, tandanya ini masih pagi dengan suasana yang dingin. Oh, apa itu guys? Ternyata sudah matang ini guys, ada pepaya. Coba nanti kita eksekusi. Nah, seperti itu ya. Oh, itu masih ada ayam berkokok juga. Dan ini di balik sana itu ada sawah ya guys, sudah pematang sawah itu sepanjang sana. Nah, ini sekitar jam 6 ya guys, jam 6 dan masih dingin sekali ya. Ini kalau di daerah sana ya, daerah gunung itu udah minta ampun dinginnya ya. Yang pasti dingin sekali, seperti megang es gitu. Nah, walaupun sini dataran rendah ya, tapi masih tetap terasa dinginnya. Apalagi kalau masuk sore hari ya, masuk waktu sore hari dan malam, kalau di luar ya dingin sama, tapi lebih dingin lagi kalau pagi hari seperti ini. Dan tadi ya waktu jam 5 atau jam 4 itu pasti dinginnya lebih terasa. Oke, selamat pagi buat teman-temanku semua. Selamat memulai aktivitas. Jangan lupa berdoa terlebih dahulu sebelum memulai semua kegiatan, agar diberi kelancaran dan diberi kesehatan ya. Oke teman-temanku, beginilah desaku ya. Kalau pagi hari itu masih ada suara-suara burung kayak gini. Dan tadi ya itu masih terlihat jelas ya bulannya, walaupun keruak separuh gitu ya. Nah ini nah, ini ada daun-daun ya, daun-daun singkong yang masih kecil-kecil. Ini enggak ditanam ya batang singkongnya, jadi cuma ditaruh aja di atas di atas tanah ya, enggak ditanam tapi cuma diletakkan saja. Dan ini sudah tumbuh daunnya, dan ini ya tentu saja beda sama yang daun yang ditanam ya. Kalau yang ini lebih kecil-kecil gitu ya, untuk lebarnya ini kecil-kecil, beda sama yang ditanam ini lumayan lebar-lebar. Dan ini bisa dibuat sayur ya, bisa dimasak ya. Singkongnya ya jelas nggak tumbuh ya, soalnya nggak ditanam. Beda sama yang ini meskipun masih kecil ya kan,
Ini untuk ukuran daunnya sama, cuman yang ini kan beda, ada singkongnya ya pasti ya. Di sini serai, ada serai ya. Ini bisa buat masak ayam, daging gitu ya. Ini serainya masih kecil-kecil, belum siap untuk dipanen. Dingin sekali, ini cocok banget kalau duduk di sekitaran sini ya, duduk di sekitar sini sambil minum kopi. Wah, enak banget ya. Spill guys, ini ada pamon ya, tungku buat masak. Kalau misalkan mau masak di luar, nah ini bisa dipakai. Jelas ini pakai kayu ya, lebih tradisional dan lebih menyenangkan ya masak dengan ini. Pakai kompor ya praktis, cuman kalau dengan seni ya itu ya kurang, cuma lebih praktis gitu. Kalau pakai tungku arang seperti ini, kayu ya estetikanya dapat, cuman untuk efisiensi ya kurang gitu ya guys. Soalnya perlu menghidupkan apinya itu yang cukup lama dan cukup memakan waktu ya, karena kalau nggak pakai kayu yang kering ya itu yang agak ribet ya, seperti itu ya guys. Nah, stok kayunya ini ada stok kayu ya, meskipun ini udah kering, tapi kalau di luar aja kan pasti apa namanya alum gitu ya, apa namanya, kalau alum itu seperti itu ya guys. Ini yang ini pohon kakao, cuman belum. Coba kita cek apakah sudah berbuah. Sepertinya belum ya guys. Iya benar, belum. Ternyata malah busuk. Coba kita spill yang sini, daerah sini. Enggak ya. Assalamualaikum. Oh iya, enggak berbuah sama sekali ya. Mungkin belum masanya. Jadi ya nunggu aja untuk oh ini daun pandannya masih hijau-hijau fresh gitu ya, fresh. Ini apa namanya ya, kapulaga. Dan untuk ini ada pohon pohon jambu, tapi udah dipotong ya bagian atasnya, jadi udah jarang sekali berbuah ya. Ini buah naga, buah naga, tapi udah ini dari tanam, ini belum pernah berbuah sama sekali. Ini apa ada yang salah dalam penanamannya apa gimana ya? Kalau di tempat saudara ini tinggal ditanam doang katanya, terus nggak tahu dikasih pupuk apa enggak, tapi berbuah lebat sekali, berbuahnya banyak dan pohonnya juga menjalar ya, banyak sekali. Terus lanjut ini ada apa namanya ya, ini kalau di tempat kalian namanya apa ini? Kalau di sini ini bisa buat apa namanya, menutup luka ya, seperti apa itu, betadine ya, obat merah gitu, betadine ya, untuk luka-luka ringan. Ini bisa buat ya, buat kalau misalkan terluka, bisa pakai getahnya dan insya Allah bisa tertutup ya. Oke, untuk
sebentar guys, di sana ada apa itu? Oh, ada pisang sudah tumbuh ya, udah keluar buahnya. Oke, nah seperti itu. Mantap sekali untuk hari ini. Ayo kita mulai aktivitas dengan semangat. Oke. Oke guys, jadi terima kasih untuk yang sudah nonton. Oke, saya pamit undur diri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.